Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ali Alari di channel Hendri Agung. Jadi kali ini kita kedapatan seseorang yang bernama Mas Jaka. Yang sudah berapa lama? Sudah 3 bulan. 3 bulan batuk dari bulan puasa, tidak kunjung sembuh. Mudah-mudahan atas izin Allah Subhanahu wa taala diangkat penyakitnya dan dihilangkan penyakitnya sehingga beliau dapat bekerja dengan seoptimal mungkin. Udah trio itu. Kita atas izin Allah dan doanya memang mungkin langsung disulam, jadi memang langsung disulam, memang kan masih harus itu kan mungkin agak susah mungkin ya. Kita kan atas izin Allah dan kita kan cuma perantara ya. Tapi apa yang ada seperti mudah-mudahan besok-besok ya mungkin sudah hilang kembali lagi. Walaupun belum sembuh total tapi ya mudah-mudahan ya di sekitar kita kan cuma sekitar perantara dan bisa menghadapi segala sesuatu itu ada yang menentukan kita sebagai perantara saja. Itu saja dari kami dari Islam itu. Semoga kita lebih mendekatkan diri kepada Allah, ingin menambahkan keimanan kepada Allah Subhanahu